Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Tơlam hrơi anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng sa pŏt hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđa, Yêsu Khua rai laih, ding tong tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng iâu Ñu. Ƀuh Khua, ƀing juăt tui klao hơ̆k. Ha pŏt dơ̆ng, Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu blŭ ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Adơi amai adơi ayŏng, met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi anai ƀing ta mơak pơpŭ bruă Jua Adai trŭn rai ƀơi ƀing pô juăt tui mơ̆ng đưm. Hăng tŭ tă anai, Ñu rai tŏm rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta, ta thâo krăn, lơm ta čơkă tŭ gru mơyang pơñŭ, ƀing ta, ta čơkă laih gru mơyang anŭn amăng anăn Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Anŭn kah, lơm tŭ gru pơñŭ mơyang, ƀing ta, ta hmâo Jua Adai dŏ tŏm ƀơi, dŏ tŏm ƀing ta laih. Tă anai, lơm ta mơak pơpŭ bruă Jua Adai trŭn rai ƀơi khul jơnum mơyang, ƀing ta, ta bơni kơ Jua Adai, yua kơ tŭ tă anai, Ñu glăk dŏ tŏm rĭm čô ƀing ta. Hăng tơlơi anai, ta iâu laĭ, ta rơkâo anai. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, ta thâo tŭ tơlơi Ñu pơtô pơjuăt, tŭ tơlơi Ñu pơtrŭt pơsur. Đah mơ̆ ta thâo hơdip mă bruă tui pran Yêsu Khua kiăng. Hơnai tui hiăp Adai laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua amăng Tơlơi Mơak Klă tui ơi Yôhan ñu laĭ hrơi anai, Yêsu Khua Ñu blŭ Jua Adai, Jua Mơyang kơ ƀing juăt tui. Hơnai kơnang mơ̆ng ƀing pô tŏ tui, ƀing pô anai juăt tui mă bruă. Čơlai anai ƀing pô ding phun. Ƀing ta, ta hmâo Jua Adai dŏ tŏm mơ̆n. Yêsu Khua brơi Jua Ñu rai tŏm rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ta hmâo bưng ai gơ̆t. Hơnai lơm ta đŏk hră hiăp Adai, ta thâo krăn laih. Tui hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ anai, amăng hră ơi Yôhan ñu čih mơ̆n, Yêsu Khua Ñu laĭ laih anai: Lơm Pô Jua tơlơi sĭt amra rai, Ñu amra git ba gih amăng abih tơlơi sĭt. Anŭn anai mơ̆ng Jua Adai git gai pơtô pơjuăt, ƀing ta, ta thâo krăn tơlơi sĭt, či laĭ ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Ană Ama Adai, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơklaih. Mơ̆ng Jua Adai pơtô pơjuăt, ta thâo krăn Yêsu Khua Ñu yơh Khua Yang Adai laih. Anŭn hrŏm tom Jua Adai. Hơnai hiăp djơ̆ anai, tui Jua Adai pơtrut pơsur. Ƀing ta, ta hmâo pran, ta hmâo hơtai. Ngă gơ̆ng kơ adơi amai adơi ayŏng ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơklaih. Amăng hră Bruă Kơnuă ƀing pô Yêsu Khua pơđar nao. Lơm anai arăng anai khă ƀing juăt tui. Ƀu brơi kơ ƀing gơñu hiăp ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Ƀing gơñu, ƀing juăt tui Ñu ƀu huĭ ôh. Ñu hmâo pran, hmâo hơtai. Ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Ƀing gơñu ñu gah ngŏn tui anai. Khua Adai ƀing prin tha ƀing ta tơgŭ laih Yêsu Khua, Pô gih pơdjai laih lơm yôn ƀơi kyâo. Pô anŭn Khua Adai pơpŭ brơi dŏ gah hnuă Ñu, jing Pô Khua hăng Pô Pơklaih. Đah mơ̆ brơi kơ Israel pơ̆ng wơ̆t glaĭ hăng pap brơi tơlơi soh sat. Ƀing gơmơi jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Tôm Jua Mơyang Khua Adai brơi kơ ƀing pô luă gŭ kơ Ñu. Anai hrŏm tom Jua Adai. Mơ̆ng Jua Adai pơtrut pơsur. Mơ̆ng Jua Adai brơi pran kơtang. Ƀing juăt tui Ñu hmâo pran hmâo hơtai ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Pơ̆ng anŭn tŭ tă anai, Jua Adai Ñu pơjing ƀơi rĭm čô ta mơ̆n. Ñu pơpŭ ƀing ta, brơi kơ ƀing ta jing pô ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Anai ta pơđiăng bĕ kơ Jua Adai. Yua kơ Ñu pô pơtô pơtep brơi, pơtô juăt brơi kơ ƀing ta. Đah mơ̆ ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai. Hrup hơnai ơi Paulô ñu laĭ laih amăng tơlơi pơtăn dua hrơi Khua anai. Ơi Paulô anai ñu laĭ tui anai: Ƀu hmâo hlơi ôh tui laĭ Yêsu yơh Khua, plă ƀu djơ̆ mơ̆ng Jua Mơyang ôh. Anai ta bơni kơ Jua Adai. Yua kơ mơ̆ng Ñu pơtô brơi, git gai brơi, ta thâo gưt, thâo krăn Yêsu Kristô Ñu yơh Khua Yang Adai, yơh Pô Pơklaih. Hơnai mơ̆ng Jua Adai pơtrut pơsur, ƀing ta, ta hmâo pran, hmâo hơtai ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Ƀing ta, ta thâo krăn amăng thun kiă hrơi anai, khul ƀing pô tin phun ƀơi čar Việt Nam ta laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Rĭm čô ană đaŏ jing pô Khua Adai pơđar nao. Mơ̆ng Jua Adai, Khua Adai pơđar ƀing ta nao ngă gơ̆ng kơ Ñu, nao pơhmư̆ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơklaih. Anŭn ta, hrơi anai ƀing ta, ta iâu laĭ rơkâo Jua Adai pơtô pơjuăt brơi kơ ƀing ta, git ba ta, pơtrut pơsur ƀing ta. Đah mơ̆ rĭm čô ta, ta hmâo pran thâo đaŏ gưt kơjăp, khăp kơtang kơ Yêsu Khua, abih pran jua, abih pran jua luă gŭ kơ Ñu, đup huĭ kơ Ñu. Rơkâo Jua Adai brơi pơjing ƀing ta, jing ƀing pô hmâo pran, hmâo hơtai, ngă gơ̆ng kơ adơi amai adơi ayŏng ta thâo krăn pưng ai Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta amăng Yêsu Khua. Pưng ai Ama Adai pơklaih ƀing ta amăng Yêsu Khua hơdip glaĭ. Hơnai ngă gơ̆ng kơ djŏp mơnuih thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô pơklaih ƀing ta. Bơni pơang kơ Jua Adai, Pô dŏ tŏm ƀing ta, đah mơ̆ Pô dŏ pơčuăt git gai ta, kiăng kơ ta thâo krăn thâo đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Pơjing ƀing ta jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Bơni pơư pơang kơ Ñu nanao. Amen.